Хәерле сәгатьтә. Был хәл өйдә эшләп бетеп тәҙрәгә беренсе яҡта ултыртып йөрөгәндә булды. Өйгә тәҙрә яҡтауын ултыртып торһам, миңә берәү тексәйеп ҡарағанын тоям. Кем тексәй икән тип әйләнеп ҡараһам, өлкән баш менән бәләкәй баш миңә тауҙан ҡарап торалар. Бер тәбиғәт мөғжизәһенә аптырам. Шунан ошондай һығымтаға килдем. Баш һындарҙан 100-200 метр алыҫлыҡта әүлиә ҡәберлеге, унда 2 кеше күмелгән тиҙәр. Шуларҙың йәндәре тауға һынланғандыр. Тағы ла баштар ауылдың зыяратына һәм минең өйгә ҡарап торалар. Был тауҙағы баш һындарын ауылдаштарға һөйләп күрһәттем. Өйөмдө эшләп бөтөп сыҡҡас, өйгә оят уҡыттым. Шунда ауыл иманынан тауҙағы һындарҙы күрһәттем. Ауылдаштар был һындарҙы күреп, күпме ошонда йәшәп күрмәгәнбеҙ тип аптыранылар. Күптәр һындарҙы күрмәй. Шуға боронғолар әйткән, маңлай күҙе күрмәһә, күңел күҙе күрмәйҙер. Бына шулай тип тәү башлап тәбиғәттең мөғжизәһен күрҙем. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һәйбәтләп ҡарағыҙ, тауҙа өлкән баш, ҡабырғала бәләкәй баш. Бына беҙҙең зыяратыбыҙ ошонда ҡарап тора. Бына быныһы минең өй. Бына юҡ мөйөштәге тәҙрәнән күрҙем.